Entonces, hola otra vez. Donc, هاد المرة حنديرو la voix passiva, c'est la voix passive. Alors, نحكمو des exemples, نبداو نخدمو les exemples ديالنا. Ensuite, نديركم la règle qui est très très simple. نديرها لكم plutôt la méthode ديالي. Donc, je vais vous faciliter la tâche. بسم الله. La voix passiva, la voix passive. الحاجة الأولى اللي لازم نعرفوها بلا voix passiva et que نقسمو الأخر ديالنا. هذا c'est quoi؟ هذا c'est le sujet. هذا c'est le verbe. هذا c'est le COD. Comme en français. Donc, sujet, verbe, COD. Très bien. الحاجة الأولى واش حتكون؟ El alumno habla espagnol. Donc le COD ديالنا حيولي sujet d'agent. Donc يولي espagnol هنايا. ماجيسكول ما تنساوهاش. والالومنو هنايا. moi. Alors واش نديرو؟ el espagnol هنايا والالومنو هنايا. D'accord. Donc espagnol et l'alumno. دوكا نروحو لو فيرب ديالنا. لو فيرب ديالنا واش من طون راهو كونجوغي، راهو في البريسنتي الانديكاتيفو. دونك واش حنديرو؟ نديرو سير ني استا ني ادانيول سير في البريسنتي الانديكاتيفو في لو طون تاع لو فيرب ديالنا. سير واش يولي؟ اسبانيول اس soy eres es espagnol es él es hablar. نشوفو البارتيسيب ديالو باسي ديال البارتيسيب باسي ديالو سي كوا ابل نزيدو ادو وهنايا pour par. Donc l'élève parle l'espagnol est parlé par l'élève comme en français. Donc هنا espagnol pareil et l'alumno هنايا point. D'accord. Hablo واش من راهو واش من طون indefinido. Donc indefinido espagnol fue. Hablado por ما نساوهاش toujours por par. Espagnol هنايا el alumno هنايا point. Hablaba. Donc hablaba راهو pretérito imperfecto de indicativo. Donc era eras era éramos erais eran. Hablado por el alumno. Point. Donc هنا هاد لا لوسون ديالنا على واش لازم. دونك سي او دي يولي سوجي داجون وهذا يولي هنا ونتريتيو نخدمو بهاد لا ميثود. هاد سي او دي يولي هنا وهذا يولي هنا ونديرو بور قبل ونخدمو لو فيرب ديالنا. الا كان في البريزون لانديكاتيف نحكمو السير في البريزون لانديكاتيف بلوس البارتيسيب باسي دو فيرب. انديفينيدو نحكمو السير في الانديفينيدو فوي بلوس البارتيسيب باسي. hablaba era السير في البريتيريتو امبيرفكتو. هذا بريتيريتو امبيرفكتو دي انديكاتيفو كلارو. دونك نشوفو لو طون اللي راهم كونجوغي لو فيرب ديالنا. ensuite نديرو السير في هذاك لو طون بلوس البارتيسيب باسي. عندنا le participe passé ديالنا il doit être lié avec le verbe, c'est-à-dire il le suit, il s'accorde معاه en genre et en nombre. Par exemple زعما نقولوا el alumno habla tres lenguas son habladas. Donc عندنا le participe passé هذا il s'accorde en genre et en nombre مع هذا. Espagnol هنا c'est elle. Donc hablado لو كان زعما ella hablada لو كان ellos hablados لو كان ellas habladas. Donc hablados hadas. Prenez-la en photo. Donc toujours COD نرجعو منا والاخر نرجعو منا et on traite le verbe ديالنا. إلا كان le verbe ديالنا في البريزون دو لانديكاتيف نحكموه ونديروه سير في البريزون دو لانديكاتيف. إلا كان في indefinido نديرو في indefinido imperfecto يقعد لنا البوتنسيال والفوتورو والبلوس بوان بيرفكتو بيرفكتو بلوتو. دونك هنايا نحكمو لو ميم اكزومبل. Donc, نقولو el alumno ha hablado
Espagnol. C'est l'exemple lourd. Deuxième exemple. El alumno había hablado pluscuamperfecto. Espagnol. El alumno hablará futuro. Espagnol. El alumno, últimamente, el alumno hablaría espagnol. Punto. دونك نخدمو بلا ميم ميثود نحكمو السي دي ديالنا. أو هنايا نكتبو هنا اسبانيول، نكتبو هنا el alumno. D'accord? نحكمو لو فيرب ديالنا. لي فيرب كومبوزي كيما بريتيريتو بيرفكتو انديكاتيفو والبلوس كوان بيرفكتو ما فيهمش بروبليم. علاش؟ نديرو اسبانيول سيدو، نزيدوها في سيدو في الوسط وما نقولوش اسيدوس اسيداس اسيدو ما تبدلش ابلادو. دونك لي فيرب كومبوزي ماشي واعرين بور الى الالومنو. اسبانيول el alumno. دونك نحكمو لو فيرب ديالنا habilla، نزيدولو سيدو ابلادو توجور هادو هو. وكان زعما بلوريال habían sido hablados، habían sido habladas. سيدو هادي فيت اتونسيون ماشي هي اللي ساكورد، هذا لو بارتيسيب باسي بور el alumno. دونك هنايا نحكمو اسبانيول باغي alumno el alumno. هنا اسبانيول el alumno. دونك hablará futuro، ser في الفوتورو será. اسبانيول será hablará hablado por el alumno. El español hablaría شنو potencial. ser في البوتنسيال sería hablado por. دونك نشوفوا لو طون اللي راهم كونجوغي فيه الفيرب ديالنا ونديرو الفيرب سير في هذاك لو طون. عندنا سي بون prenez la en photo. Merci. Donc دوكا نخدم لكم je vais vous faciliter la tâche. ندير لكم un tableau. vous repérez le temps ديالكم اللي مدو لكم في لا فراز وتخدموا بالطابلو ديالي. دونك ما راحش تحفظوا كاع لو فيرب زعما ان فيرب راهو في البريزون انديكاتيف. دونك الاخر ديالنا حيكون اس ولا سان. ان فيرب راهو في الانديفينيدو حيكون فوي ولا فويران. دونك هاوليك presente indicativo presente indicativo. D'accord. On va maintenant pretérito indefinido. On va maintenant pretérito imperfecto indicativo. On va maintenant pretérito futuro. بعد عندنا potential. بعد عندنا pretérito perfecto. بعد عندنا pluscuamperfecto. دونك نتوما كي تروبيريو لو طون اللي راهو فيه سا سخا فاسيل. من بعد ديرو هكذا كما ندير انا. دونك هنا مع اي ولا ايا، مع ellos ولا ellas, ça dépend. Donc presente indicativo es ولا son. Pretérito indefinido fue ولا fueron. Pretérito imperfecto indicativo era ولا eran.
futuro, será ولا serán. Potential, sería ولا serían. Pretérito perfecto, ha sido plus le participe passé qui est de l'enfant normal, on a plus le participe passé, plus le participe passé. Ils s'accordent en genre et en nombre. Plus participe passé, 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 plus participe. Ha sido ولا han sido. Donc sido هذه ما حاجة تتبدل. Plus participe passé. Había sido اللي ما تبدلش toujours. Plus participe passé. ولا habían pluriel. Sido plus participe passé. D'accord? Comme un autre exemple. Donc on a le participe passé, il s'accorde en genre et en nombre. Avec le sujet, il a qu'un singulier. Ben, il a pluriel. Ben, il a singulier féminin, singulier pluriel, singulier masculin, féminin pluriel, masculin pluriel. Donc tout dépend. Ado, ados, ada, adas. Donc on a le participe passé. Donc participios pasados. Pasados. Donc ça dépend. Ado, hablado, ou la hablados, ou la hablada, ou la habladas. Ado, ados, ado, ados, ada, hadas. Hablado, hablados, hablada, habladas. Comer, comido, comidos. Comida, comidas. Donc tout dépend singulier, pluriel, féminin ou masculin. Donc vivido, vividos, vivida, vividas. Faites attention. Participios pasados irregulares. Donc la liste وين حتلقاوها خدمناها في البريتيريتو perfecto. ولو البريتيريتو perfecto تلقاو لي participe passé irrégulier. Escribir escrito, hacer hecho, poner puesto, romper roto, descubrir descubierto, cubrir cubierto, escribir escrito, poner puesto, romper roto, herido. Donc تلقاو كاع la liste تما هذيك هي. Donc faites attention généralement في الباك généralement je vais pas dire chaque année ou là chaque mois généralement le participe passé irrégulier. Donc peut-être comme par exemple los alumnos escriben las lecciones, les leçons. نديروا las lecciones مع الأول. los alumnos مع الآخر. نخدموا بلا ميثود ديالي. نروحوا لي فيرب ديالنا اسكريبن واش من طمراهو بريزنت ديالي انديكاتيفو. دونك las lecciones تما اس son هذه اياس. دونك نولي نقولوا son اسكري اسكريبير اسكريبير او مع troisième mot. دونك نقولوا escridas non c'est faux. هذا c'est un participe passé irrégulier. donc tous les escrits le participe dialo escrito. Donc on a la lección escrita, las lecciones escritas. Or, donc on a راهي féminin pluriel. Donc généralement les élèves toujours يغلطوا في هذه. On donne le même exemple. Los alumnos escribían las lecciones. Las lecciones escribían. Pretérito imperfecto. Donc eran escritas. La lección era escrita. Donc tout dépend de l'autre direction. Donc prenez-la en photo. Si. Maintenant faites attention par rapport à l'accord. Il s'accorde en genre et en nombre. En genre et en nombre. En genre c'est féminin masculin. En nombre singulier pluriel. Donc et vous faites très attention au participe passé qui change complètement. Escribir escrito, poner puesto, decir dicho, hacer hecho, descubrir descubierto,
escribir escrito, cubrir cubierto, romper roto, herido. دونك روحوا ريتيتو بيرفكتو عاودوا ريفيزيون باسكو يعاود يطيح لكم هاد لو طون هذا. Hasta luego.